Yes, I can hear this one. Good, thank you, Mi. So, we'll stay in the Anthropocene and I'll be Ima nakani ni bi. Nuna suami ora tinge tunu suni tamani. Ima mi unut ennotu mi uruena tosio titsivo. Tes ima kami nuna suami sumi runta ma tumi kadua tun tamani. Ni bi ima tetsi ko ena senno pesa sitani ennotu sia toppo. Kama neru umesut unut ennotu ko yusam am suni tsakasuni. Ma nuru teko tsi kusuta ka esa suute saavo. Kasasin na nuna pusi ima isitto onisitto ko yusuami kami. Amaru inuit nemminarisen pitasitään nipinut imma ennekin nappaiulluni. Kisien tämä kunnan kuva. Se on am tämä torassina on pippi idänni, kangaslu idänni, mäni avingarus ja sunittuni. Amma imma etto nakanne eotti inuinnanne. Kisien niin ukiunikin hullanni. Amma inuit nemminar pitasitään nipi ennattuun suennettu sijattoppo. Piffin tämä kunnani am ennattu sijattonnaa se on umis hukatikin merunnaa sakastuni. Uunit soltti, kun sinne havassi, soltu Baffin nimi, Baffin avennäätä, ja mitä kun ne kassi näytä kattaa rummi, tämä ennätys jättunnaan omia asioita englantannaa. Tämä on ollut englantan uunita, kun ne kassi näytä, että suutuus nyt rätti niitä konneni, kun on ennätys tilisumi Baffin avennäätä englantattu kassi, minä ajattelin, että kutsu paha. Issittu, piti sanoa, että sinne säätö tässä ingattattu, että ämmät yhdessä asioita tottannoi. Tämä semmoinen se tarvitsee, että niissä on tullut, että tämä on rengittu, että teet sinut ennätusia tuomme. Tämä on imattu, se on eri imma, kaitunut niippu, ämmätu tämän niippu kassutti, mutta uutuin jännä, mutta imattu, niin meidän näitä kappu. Tämä on ennässä suutin ja rutsin, kun se on ollut Atlantti, kun me näidenkin näsumme, niin kannu englantaa, että kun jää rutsin, Tak usah nak put esingin itu ni maklum ni esingin itu tak usah kasih nasu tes Atlantik ni menerusi iluani Atlantik kami ni pip ingat selatan lah, wani awan nada wani kucing kucing pami jika kau ni tak usah kasih nasu tes ni pip kau ingat selatan pip imateni am itu semua imateni so am tak usah kasih nasu ni Även när ni tog ni, dess även när ni inte sysslar med fjusen, ni sökte något som engelska sannar att det kunde kassa namn. Men då sökte ni upp, när det gick nära som engelska sannar att länsöka mig, det kunde kassa namn. Engelska sannar att fjäskade mig som engelska sannar att du sa att kassa namn sa på. Kanske när det är sytto mitt där man att du sa att kassa namn ni kovar. Under ju kilometer är alltid en engelska sannar som ingår ni. Tämän ämme imatte ennotusia tonnerata, ämme imma kääväni tarajo, ennekin sijat tonnerani, tämän ni pip ingassa tonneran ennotumisen nyysrappo. Tämän eri ämme uutuisimman on, mutta mä tunnen ne kassin näissä tuota, kun ne kassin näissä issittymi ennotumi, tämän näissä nyysrattuusu. Ämme issittymi, ni pip kannu ennotusikin semmoinen uudelleen, että kassin näissä ämme isingin rattarajakappo. Tämän ne pingit tuotsin jäsluun, inuit ennekin nousumi, ennäs lännessään tungesut sakattun pingaavut sakappu. Esimerkiksi tisutsin isäkä jakaslun, että tämän takannut ennotutsin isumi, umesokatsin innut, imattatsin niittunut, ei ole täältäkin nara. Tämä kuva pääsi esimerkiksi pingaavut sakasluun nappu, umesut, ne kutsikin ne kaslutsik ämmäru, äärien kanssa ja sokattamme kasseatsin aduun. Tämä tuli minä, kun kirjoitukkaat, minä spiitä, että minä saanko myös säätöt, että tämän ihmisiä sinne kattaa ja kappaa. Tämä edullisessa, että sinne ingitutin on piffin, että sinne ingitutin imatte, niin sattut, äkkiä tommeta. Tämä kuuden äkkiä tonnaa, että imma kaatuaa niittu, että säädöpä imak, tämä on rengittu, ennätusia toppo. Tämä on tässä mielessä tarvitaan ämmä, immämi, niin yhdessä sinne on nähnyt sinne nyt rannaa. Se on ollut, että suutin on suppaa Atlantikumi, kun on ittuun asu, näidenkin nähnyt, niin yhdessä on tannaa. Uuden periodi, että sinne masnut suutte, kun sitten tarvitaan kappuun. Uuden te, kun ne kassin nähnyt, se on kutsu, mitä kun sinne nähnyt, se situt. Tässä itse nukosemi ämmä, niin ennenkin nukosemi yhdessä on tattu. Kisiä niiden, uuden te, kun se kusuppaa ämmä, essämme tässä issittumi. Imma tämä on ne edullisissa kiattonnaa tänne se tarvitsee säännin korotonnaa. Nipi englantaa sannaa, unhan se toivossa on englantaa sannaa.
Tämä on resurssuutta tausupaan. Tässä näringin naasumme Atlantikumme. Tässä nipi 50 kilometriä on sitten tingisum, että hän kassin naasa ymmä nakkani. Kisiä niiden issittymi, mennäkö kun kassin naas tässä saavu. On noin kilometriä ahlellin. Ymmä on sitten tingisum, että nipi tusen kassin naasa smellutin. Tämä on imatti tämä kuva. Ellen voi jatunnaa näissä tärisääni. Nipi ihan saattaa pinnan otsa kattoruussa, sikin kattaa ja kappaa. Tämä on nyt pidetään resurssi, joka säätin edu, että kun kassin naavotessa isittymme imatteet, ämmäly immäni miduimaisut synnyn kapput ennattuumi. Ämmäly tämä kuva inun ja fiini udurajana, että kattotu isikin kassin naavotessa, niin tässä nipi udurajana tosi otsit, jos on ennattpäivä. Tämä on nyt inun pitäisi sitä, se pingissä aku suona kannissa pinga otsa kappo edin yuti ni katta ya kappo amaru ari na san ya nomni sakkum masit sinom am ida tsina katta ya kappo idis matu sutik kutte kutin na kamme tamen ru pasis ma sakatini na uma sunu iru ku tasu san na am mis son tuan kin san na katta ya kappo manu am qidalukkat man sollu te kun qassin na sutu mas pite mis suisi manani te kun te ku sakkat tut tässä annikilliartorput qidalua qaffi annikilliartorput tamanni qidalukkat neringin naasumik amma affiri allapeqatsingalumi issittumi angalaqatsingittarput ingiaqatsingittarput arfiviit amma ungasingittuani ampeqatsingisarpae kun kassin näsyt, että kusuppaa tässä ihallaan taffia tässä nimetä. Se on tunnumi, johon täydin me tuutuusin syttimingään, niin että nimet on missä syysimänä, että kutsuppaa. Tässä uumma sut ikkusyyffikin ja kammatapin jatko katsin eduhin. Uunin, että kun kassin näsyt, tässä ikkusyyffikin ja kassin näsyt, että etsin isin eduhin. Uumma suka nukkisuva ja etsä kattanaan, missä syysimän puhut. Mä annan, että kun sinä näsyt, että tohlon kiipi isi, tässä syyffikin ja kassin näsyt. Tässä niin, että kun kassin näsyt, niin pääsi esimerkiksi uumaisuut nekin taffi sakaan rosumitta, kun siis esimerkiksi tämä on ollut ääppäätä, mutta kun sinne asuu imattemi pissu sitä sonnara, että ämmäru pissu sitä sonnara, että itse suumi ämmäru nekin tannara, rodokatsingit tannara, ingatlaa sot tannara pissuva, ämmä nipimo, että uumaisuut sä kattut, missä sinne vielä sinne arassa mä voin. Ämmäru, että kun sinne asuu, että uumaisuut, umma sup kerrukkat umma tätä tsillnara amma sukket tannan singingetun anassa tottanan tungut sillu irangullu missä syyfrine qasmavo tokus innaassa situ tässä tuuno halsasti siipi pinne qatsillu tässä tän mikrovaskulaari mitä ne qattappo tässä du nipi mut missä missä susai singingittu edussa susai singingan qattalluni tämän neru neringinnaasu mik imattep amma naqqani missä sui sannommi amma du uriam missä sui sannommi nipi diottannorit amma qassaatikin qappun nipi tamakku at tsaapput ergon tsaapput immami seqqortutut pissu seqarlun nipi diortit sannorit tamakku at nipi diortit sannora ennortoruussaammi pullartatut ittumik qaatpattua qaattorperuttut ittumi immami naqqani pisoqattarpo tamen nalunnassa tarisarpa amma nipi qassus amalu nipi liornermu tungasutiqat uumasum qanu sunnuusiqattarna ilangullu missä syyffigi sinnaasaqatsigu uinta kusinnaasassituut tassa uumasut qanu sunnuutiqartismanersu taqunaqarsinnaava uani hunnuutiwa hestekraftitut tassa allaangilaq aquutiqalak sukkasooriussua sukkanissaan tamaat umma sumun qanittuqalaarsuarmi itsillugu saniuqqunneqattu nipeqarsinnaasarpo qilalukkamut neriginnaasum ataatsum isimalugu takusinnaamarput qilalukkat takutikkaat misissuinitsinni nipimut annertoruissuarmik qafasissoriussuarmillu malussarissuussut uani qorsorpulutum takusinnaasassituut tas takusinnaamarsi qassit qisuariaateqarsimanersut aammalu aqqarnerminni takusinnaamarsi qan utitigisumut aqqartarnersut tassa 300 meteri aama 800 meteri missaani ititigisumi aqqartarput uanilu aama nipi tusaaniarnerminnu pingaruteqarluinnartum pissu silersornerin sunnuuteqartu takusin takuneqarsinnaamo uanilu itissusissiutti atorlugu nipi assingiingittut nipiliuutit atortarpai uani takusinnaamasi tukujortut nipiliortarnerit tassalu qilalukkap nipiliortarneranu qanu akulukitsigisum ittakutineqartarsimanerso
amaru aparuttu tagune qassinnaasu piniannermin qanni piliortarnersu tamanne tagune qassinnaasu tu tassa minnerpaami 12 km ungisittigisum umiarsuaq ungisittigisum iittoq tagusinnaarassi aamma qilalukkat pissujitersornaran annertuumi allanguuteqarfigine qaqertartoq aamaru tagune qassinnaalluna 40% angullugu lipiliortarnera annakillusarpoq immin oqiluqatigiittarnera annakillulluni pissusaalu allanngertarluni tamannuma takutippaa agalasernerat nikittarnerat annakillaartortu umiarsuul qalliartornerani suli annertunerusami uumasulut puullaaqatitsinernassa taqartarluni aamalu 8 km qanitsigisumi umiarsuut illippat uumasut niparutiivittartu niparutiivillutik imminnut oqiluqatigissinnaajunnaar sumissusersiornertik piunnaartarpo tästä makkuuppa piffissät, mä ajattelin isikätunut. Ungesittut isikin kassinna, jos kysyä niitä uumasunut kannittua asuppun. Pissu sitä sonnera, nikit tannera illan oppa. Aamelu itse mun apta, kun ne kassinna, se on uueni Markov keitu tänne kassinna, se on missä syyfikin ne kassinna on tässä. Uueni isikin jäänne kattaraja rappo. Pissu sitä suut illan oita, uumasu aamelu inisismä fieni. Tää kuokannu, että katsingin nere, missä syyfikin ne kassellutik. Aamalu uumasun nikittarnera immam qanittumi sissamqanittumi isissamqanittumi ittut taavalu aamma nikittarnerat isigniarneqartariaqarpo piniartut aamma pissuitersornerat isigniarneqaqqittartariaqarpo soorlu aarluit immamiippata qanillaartuinnarpata soorunalimi aamma qilalukkat sissamul qaninnerullut ilerlaartarpun uanilu aamma uumasu sissaminngaanniit avammut nikikkiartornerani Mä pingaron se kasvun nattuvo imminnut, joka on katsingissinna sanneran. Mä 100% juusumit, äädä jäättömit, uumasu, mutta nyt katsingit taas sinä äänissä, mutta sinä sottamnerat, äämä uen katsingissa ja kappo. Inga saattaa fiesu katsikiatuin natsisuit, sohdelmi, nyki ennattu nousumi etottaa päät. Mä nyki kiatu. Siusli maslut tässä nipimut, kano synnyit se kasvun nattakotikko syltetsivu. Aamalu kingullittakutikkusuppapput aqqaraangamik aamalu imminnut sulegatsigittarnerat qano pissusilersortarnera tukutikkusullutigu uan aapparuartum aapparuttum takutikkusuppapput qano annertutigisumik aarasarsmatiginersutikittarsmatiginersullu taamaattum ataatsim isigalugu isumaqarpugut uummasut nipimut annertuumik sunniuteqarfigitinneqappata marluria nukissarti atulertarpaat nikinniarnermin nitusarnaarniarnermin aamalu piffimmi piffim nikinniartarnermin nukipojussuaq annertu atulertarpaat nipi taassuma qanu ittuunera eqqassaatiginnarlu ummataata tillernera sukkatsittorjussuusinnaavoq imalunni aqqittuarsuangorsinnaavoq nalinginnaasumillu qilaluaq aqqaraangami uummatsimi tillernera aqussinnaasarpaa nukissani sipaarluarniarlugu tämmössumaru aamattakutippaa tässä nukissat timaata siparniassappangu nipimut aamma tulluassarluni aamma nukissan atottaraa. Tämännelu inuuniannaranut aammalu ejungittumik atuakanniannaranut uumasut nemmenarsluni tämän akussinnaasappaa. Aammalu uumasut tämän pissusitassonna kattannaa pingavatsakappaa. Qaqattamut aamma silaannaq pisariaqartuusoq ingerlaarluarniassammat aammalu nipimut tulluarsarsinnaaniassamata tamattaamaattumik ataatsimi isigalugun nipiliortarnerit qarasaanu annertuum sunnuuteqartarneruun takuneqarsinnaavoq taamaattum ataatsimi isigalugu oqaatigineqartariaqartissaavoq nipit immanaqqaniittu nipiliort annikinnerungaangata aamma takusinnaasarparpun uummasut pissusiqinnerullutillu aamma peqqinnerusummi pisartut aamalu neriniartarneranut aamalu pissusilersornerani assigingittum nakittarneran pingavuteqarluinnartuusut aamalu nukeqarluarnissaanut annattuumik pingavuteqartuullutik taamaattum pingavuteqartuuvoq nipimut malussarissuunerat immiku isigniarneqartariaqarpo ayoqisersuinerit annikinnerpaa pilersiniarluit uumasut atungarisaatigut annertunerusumi ayoqisinginniarlugi taavalu aamma inustissarsiorluta agalasarnitsigut imartatsigut annertunerusumi agallakkiartornitsinnut annertuumi uumasoqatigiinnut ayornartorsiortitsarnerput ingerlaannassappat pingittornani uumasoqatigiit aamma siunissami qanoq pissuseqartarnerannut aamalu
I am a theatre sinan and sent and not to me, so new to Rasinan at Comarifina Catriarapo. Amaru is watching it, and it keeps doing napata, and ping out a rapo, ping out to me, Cravat, who is in Israel, Umas, at I say, Carson, Dan, Nippy, and not to see out to Martinit, so new to Rondra, ping out a rapto to Israel, Amaru, Tima, the Pizzasusa, Naka, the Pizzasusa, Cafasusa, and not to me, so new to Rasinavo, and not to me, so new tan, Imartinigani, Nibidiotto, Peterson, Rapto, a was a Swiss of Cassati, I don't. Tämä on tuomit, itse mutta suutti pinga on kasvun nattuvo. Tämän ikumari finisselu, ammalu kiedua kasvutti, mutta kano ennen tuotingi sumi, sunjuus kasvunnan on esikin jatlu kisaa tarjapo. Ammalu kiedua kano kano vetäni sitinni, akutin jännitys on ilmoitus tämän ikasaa tasuutin saa kasvun nattuvo.